Awo, Cadochi Kock cu deporte. Awe Serena Williams ta bira e promer tenista cu ta logra su di cuarenta victoria di aña. E campeon di Wimbledon a gana den e promer round di e habri di Suecia e belga Isaline Bonavourbe. E mericano lider di ranking damas a gana e wega den 53 minuut, seis dos y seis uno. E lesnan di Tai Chi parti mainta ta sigui y basta miembro ta yega. E orario di lesnan di Tai Chi parti mainta ta bon ya cu di varios persona no por den oranan di atardi of anochi. Manera nan ta bisa, Tai Chi ta tene bo spiritu bibu. Wel bo sa e informacionnan cu bo ta haya online of den corant incluso mirando diesocho di maart nan desfilenan semper, semper ta yama mi atencion no. Pero ya prome nan ya trahando e ta dificil no. Pero awor ku mi tin mas tempu liber nos a kuminsá resien i sí, mi ta mi ta kere ku ta algu ku ta bon den tur sentido. E ta relax bo mentalmente, e ta relax bo bo kurpa i e manera mi ta bisa e bon ta ku bo no ta bou djun preshon ku bo mester siña awe ni bo mester siña mañan, no. Bo ta bai narmata ku bo por, pero bo mes ta kuminsá haya gana den dje i einan bo ta praktiká asina, you know. Bo ta sinti e diferensia ora bo ta na kas, ora bo lanta pasobra mañana, bo ta sinti e diferensia? E promé dia mi a sinti mi un tiki stijf, un tiki doló, pero ya nan a splika mi kaba ku esei ta dor di ku tur bo gewrichtennan ta den beweging, bo ta bo ta sintié. Pero e no, ya awe despues di un siman mas o menos ya bo ta sinti e cambio, no? Esaki ta bon bisa pa tur hende, no ta solo bira grandi, no, pero ta bon pa tur hende. Esei ta net e parti importante tambe, no? Ku bo ta sinti bo ku manera ora bo bai un gym ku tin hende di tur edat rònt di bo ku bo ta por imitá nan, no, akinan Práktikamente tur hende ta den e mesun edatnan i esei no ke men ku un persona yòn no por hasié, tin un persona yòn tambe ta biniendo, pero e ta naba e trankilidat di di hasi e kosnan te kaminda bo por, no? Mi ta praktiká boki tai chi un tres bia pa siman i e ta bon pa mi, mi ta hasié mas tantu pa mi parti físiko i hasiendo pa mi pa mi bienestar físiko natural e ora bo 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 parti mental tambe ta beneficia. Bo ta bo tin mas balansa den bo den bo bida tambe. Esey ta mas. Pero ami ta hacié y mi ta recomenda tur hende pa haci cu tin busca un actividad fisico. Tai chi ta un cos cu ta echt relahante y e ta un e ta un martial art. Y e tin pero un martial art, un low impact martial arts. Y e ta un cos cu ora nos haci nos henter e rutina ta shen ocho movimento. Ora bo caba di haci shen ocho movimento ba internamente y externamente ba influencia bo curpa. Tai Chi. Y ayer a tuma lugar e ultimo wega pa promocion degradacion di Division di Honor Division Prome. River Plate ya na di dies minuut di wega ta tin ventaha di dos pa nada. E wega a continua y Carchi Cora a cuminsa cay pa hungadornan di Young Aruba. Yegando bintinuebe minuut di e partido e score a bira cuatro pa nada y di cuater Carchi Cora a cay pa hungadornan di Young Aruba. Asina refri ta termina e partido ya cu HR di AVB ta bisa cu Mester tin ocho hungadó pa un partido por tuma lugá òf por kontinuá. Asina nos ta haña ku Futbol Club San Nicolas i River Plate ta keda den divishon di honor. E ta un rèkòrt si, kuatro karchi kòrá den bintinuebe minüt di e partido, Ronnie. Ta bira un rèkòrt. Sí, i vooral ku bo ta bo ta hungando pa bo bai den divishon, mi ke mende bo mester presta hopi mas mihó, dus esei no tabata un bon prestashon. Pero Cadochi, ma kere di berdad bo ta hasi wega pero. Nève di mi ta puntra meneer Paul si Cadochi hasi algo pero. Lo a keda su short ey. Hopi bon. Challenge accepted. Hopi bon. Tremendo trabao Cadochi. Nos ta wak kon bo ta sigui despues. Hopi bon, hopi bon. Nos ta bai pasa pa un pausa comercial y mesora nos ta bai cu mucho mas informe.